Tij na, kwv tij pem toj Nam Hav na, nyob zoo na, no yog nqaij ntses qaub na. Nqaij ntses qaub na, nws no qaub qaub tiag tiag, nqaij ntses no ntshav tiag tiag. No mas yog ib co kua piaj na, xyaw dos. No mas yog ntawm kuv yawm yij tsev na, yawm yij thwv ob na. No mas suam kav tsawb, paj tsawb noj. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom, saib tas los saib thiab na. Nyob zoo tas los nyob zoo thiab na. Cov no mas yog kav tsawb ntxhw na. Tej mas ib nrab lawv tias kav tsawb twm no, mas nws ib tug tsis cia li tsis txawj xyaw me nyuam. Lub noob zeeg mas tiaj tuaj thiab. Nyob zoo na. Zoo na. Haus qhov cub lawm. Hmo no koj tuaj noj nqaij tom no koj xav cas? Ces npawg ua laib pheej yuav tham niam yau ces muab cem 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 ces yog tias yog li ko mas kuv tsis yuav lawm ces ntev tuaj ntes peb noj ib pluag hmo los tsis yuav li lawm. Koj hais tias koj hais tau nws puas yog? Hais tau, hais tau yog. Tab mas tshuav koj mas kuv tseem hais koj niaj hnub koj twb tus npua thiab os. Kuv mas tej zaum tsis tuaj npua kuv na, kuv tuaj ua tias dab tsi ub. Ntawm no mas yog kuv tus yawm yij na. Tus hais tag los mas yog kuv tus hlob ka. Ntawm no mas yog tus muam na. Nej sawv daws pom nej ho pab pab thiab, pab kuv thiab na. Tus no mas yog nws ib yam hais peb tus thawj ua nqaij qaub na. Leej twg tsis txawj ua los nqa tuaj rau nws, nws ua tau nws kaum tsis noj thiab. Noj hniav tas lawm noj tsis tau thiab. Ua tau kaum tsis noj li os. Ntsia ntsia xwb mas yog nej xav li cas nej ho muab tej daim tsaws tsaws muag noj nws kuj ua tsaug thiab. Sawv daws nyob zoo, nyob zoo na. Puv nkaus. Yog. Ub, puv tiag. Ntau tiag tiag. Tsis tau txaus thiab na. Rau lawm. Tam no mas ua na. Peb tuaj pem no es. Thaum yij nkawd twb tuaj nrad. Ua lauj. Muab kab ntxwv. Kab ntxwv tam no. Kab ntxwv lawv koj tus hawj na, koj mas zoo li kuv tus qaib tom tsev koj na. Kuv muaj ib tug luag qaib tom tsev mas zoo nkauj li npawg. Lawv cov mas pom pom ntws teb nej tsis pom kiag los. Ub, tus no mas zoo li koj na, yog cia ho. Muaj kua heev li no. Ub, yug, mus nkaus ntag yom. Peb cov mob mob raum no, peb cov mob mob raum no peb noj me me peb siv zog khwv khwv, nruab hnub khwv, khwv nyiaj khwv kub. Hmo ntuj mas txhob noj txiv qaub mas yuav khwv tub. Ib hmo peb zaug peb zaug thiab os. Tej kaj ntug yom. Hais tias ua nws pum niam nqaj tog. Nws saib poj niam tus tshiab pes cav tau tuaj, cwb tsis tau lawm. Zoo siab. Ib hmo ib zaug mas. Cov leej twg twb siv hu nkauj ne. Qab rau plaws. Noj puas qab thiab? Qab tshaj plaws li cov kaum. Cov kaum yog. Ua tiav na, đau mus ces. Peb cov poj niam loj loj peb qeej ntau ntau. Tiav tiag. Koj xuas koj taw khaws me, koj xuas tes khawb nyuam ntsuav tes. Koj cheb tsis tau, koj ntawd. Peb tus me ntxhais hlab mas txawj hauj lwm heev na. Txawj hauj lwm thiab. Tseem cheb, tseem cheb. Koj koj mas koj tus nkauj tiag saib os. Rau, ho noj na. Tiav lawm tiag tiag lawm. Tau npaum no lawm. Cov no koj qhov zob yam yij. Kws lawv cov no lawv mus noj nqaij. Tsib kis kuj. Los pem no no ne. No los no los. Ub, tam no mas tsis, ntxhav ntses. Mas tsib kis, tsib kis thiab tseem cov ntshav npaum no nkaus. Ntshav, noj ntses pem tau ntshav mas thiaj li lees lub ris thiaj foom zoo. Lub ris uas lub txim kuj, lub txim tias. Lub ris. Qab tiag tiag, yog yog hu dab los yog tsis cawg loj luaj thiab. Qab tiag tiag. Saib, dab laug no mas hu dab no, noj ntses qab mas tas cawg loj loj mas qhov ncauj rua yog kawg yog dhau pob cai. Dhau luaj. Pob cai kiag tib tau ua tsaug tsis noj. Noj tau ua tsaug yom. Ua nplooj. Sawv daws na. Lub no yog lub plawv ntses ntag. Tus no mas yog kuv hlob na. No yog yij. Tus no mas yog tus muam, tus no mas yog kuv tus hlub na. Tus no mas yog kuv tus niam tij na. No mas yog kuv tus kwv ntxawg. Txaj muag heev, pheej tsis hawj kiag li. Tsis hawj hais tias zoo li kuv tus qaib tom tsev ntawd. Tsis hawj kiag npawg. Plawv ntses thiab. Plawv qav peb noj noj twb cas plawv qav yom. Plawv qav peb twb noj. Ho plawv noog thiab tsis noj. Cov no mas yog tshuaj tawv ntsuj. Cov no mas haus tag nrho mas mus pw mas poj niam pem thov muag nyoos xwb. Cawv. Kuv tsis haus. Peb lam muab tsaug yij, hais tias peb lam ua, hais muab coj ua tsaug no. Hais tias yom, muab coj ua tsaug rov qab muab coj cia rau, muab coj thaum muaj sij hawm peb mam li rov qab ua. Tsis yog noj, noj tiag. Qab mus noj yom. Hnub no peb, kuv ua tij tias niaj hnub los hais tias niaj hnub hu maiv tsis ncauj niaj hmo hu maiv tsis tseg. Tuaj ntag tais kuv npawg Vam Tsheej no. Peb tias kom peb mus noj nam ntswg pog ntse es noj poob noj poob no los tsaus ntuj thiab no tau peb los ua hauv yog tsev no. Ntxim qaub na. Yog xav kawg yog muab cov tshuaj tawv ntuj yam hais haus ib pib txhiab puas pib na. Haus tias tig tsev txiab puas ntim, noj ib tug tsev txiab puas tus. Tom ntej kuv vam ntws cuag xub ntab, peb yog rov qab tau tuaj noj tau haus yav tom ntej. Hais tias hnub no tias tus ua tij tuaj txog yog hais uas tuaj noj ib rooj tsev txiab puas rooj na, tuaj haus ib ntias tsev txiab puas ntias neb ob tug ua kwv na, mus tiab kev neej kev tsav, tiab kev nom kev tswv na. Haus. Yuav mus tsis haus niag niag. Kuv ces kuv yam kuv lub qhov ntswg xwb na. Yam tsis qab los tiag tam sim. Paub ntshav npua muab qhov tsw tsw ntawd. Tsis qaub. Qhov mus cia rau pauj tom tsev ces kom puav 3110. Li, txawm los peb 15 li xwb. Li li xwb. Keeb xeem kiag. Nkawd yuav mus Mes Kas. Dab laug. Noj tsuag puas mov no peb tom Nplog coj kuv mus, kuv mus kuv tsis los lawm. Yog, nws tsis mus tom Nplog. Kuv yuav mus tom lub Nplog, tsis los. Puas yog? Ces koj muaj tus hu yog tom tom hniav los tas li no, tom lub nkauj Nplog tseem, tom lub Nplog xwb tsis tom lub plhu lawm. Mas yog qhuav siab mas noj ntses mas noj quav tseem. Qab tiag tiag ntsis pab yus phi lawm. Qab mos tshaj. Qab tshaj pam npooj yom. Muab qhov tsw av tsawv nrog thiab mas yog nkaus li tsw lub Nplog ntag. Koj kuaj ntoo ces Hmoob laj sab tas thiab yus. Kuaj kom puv tiag. Koj twb noj ces koj mus tias kom noj li hais yawm yij thiab txiv thiab kom yawm yij los tias koj qhov me liab liab mas tsis txaus. Es mus nqa los tag kis.